110 naira or shillings or francs, whatever kind of money that you have, as long as it's looked at as this, it's called $110. 110 naira. 110. C'est comme ça qu'on appelle en français. On ne dit pas 110, mais on dit 110. 110. Alors, vous pouvez ajouter selon ce que c'est, selon si ce sont des vaches, des chèvres ou bien de l'argent. Hi there, everyone. Welcome back to our YouTube channel for our English French class. My name is Agatha. My name is Divine. So today we've been in a series of numbers. We started with the first numbers, then the second numbers, and today we're coming to something very exciting. Money! Yes. Money. We're going to learn how we look at money, depending if it is in hundreds, in thousands, how we say them. So please join us. Aujourd'hui, nous allons continuer notre série des nombres et aujourd'hui, nous allons parler de l'argent. Alors, nous allons commencer. Vous vous rappelez que la dernière fois, nous étions sur les dizaines et les centaines. Nous étions arrivés à 100 et aujourd'hui, nous allons commencer par là et continuer. So today we're going to start with, remember where we stopped the last time in our numbers. Please go and check in our last videos. They'll help you, lead you to where we are today. And today we are starting. What if you have this amount of money? How do you say that in English? We say 101. If you have dollars, you're going to say, I have $101. And then, what do you say in French? Je disais que les centaines, en anglais, c'est hundreds. Alors, on va commencer par 101. 101. 100 et 1. Okay. I hope you tried that. Let's go to the next number. What if you have 100 and then 110? This is 100. A number like this. What do we say in English? We say 110. We say 110 or 100. 110 naira or shillings or francs. Whatever kind of money that you have, as long as it's looked at as this, it's called $110. 110 naira. 110. C'est comme ça qu'on appelle en français. On ne dit pas 110, mais on dit 110. 110. Alors, vous pouvez ajouter selon ce que c'est, selon si ce sont des vaches, des chèvres ou bien de l'argent. Alors, si c'est de l'argent, on va dire 110 francs par exemple, 110 dollars, 110 euros selon le pays dans lequel vous êtes et la monnaie qu'ils utilisent. What we try to do here is to see how different numbers can be approached. For example, if you have a number like this, how do you say it? Because if it is zeros, you can easily figure it out. So we have 1, 2, and 5, and it's a whole number. It's not 3 different numbers. So 1, 2, and 5. If they are put together as one number, we say 125. 125. When I have 125, what money do you use in your country? Let's say, for me, I use dollars. Okay, $125. 125, en français, c'est 125. 125. Vous vous rappelez, on avait vu 20, 21, 22, 25, c'est ici. Alors, si on ajoute 100, ça va être 125. Alors, si c'est de l'argent, vous mettez l'argent que vous utilisez. Les dollars, les euros, les livres sterling, selon où vous êtes. Alors, si ce sont des livres sterling, vous allez dire 125 livres sterling. Okay. Lastly, in hundreds, one of the numbers that we brought to you is this kind of number. If you find it written somewhere or you have it, it's written like this on your money. For us here, we'll say 500. 5. When there are 2 zeros behind the number, it's in 100. So we say 500. 500 shillings. 500 francs, depending on what your money is called. But as long as it's written like this, we say 500, especially if the 5 is beginning before the zeros. Okay.
Ce qu'elle disait, c'est que quand vous voyez un chiffre comme ça veut dire que ce sont des centaines. C'est 3 chiffres, donc ce sont des centaines. Alors, s'il y a un chiffre, le chiffre qui commence ici est suivi de deux zéros, on va dire, donc ce sont des centaines, c'est 100, et on va voir le chiffre qui est ici. Ça va, ici, nous avons par exemple 5. Alors, ça va être 500. Si c'est 6 qui est ici, si c'est 6, alors ça va être 600. Ah, si c'est 7, ça va être 700. Oh, I need you to repeat for me from 500. I used to hear people say, what did you say this was called? 500. Okay, the sa is because of the 100, because there are 2 zeros after it, which is the same in English, really, when we put 600 or 7, depending if this number, you have to say the number depending on what is first, the figure that is first. So, because there are 2 zeros or 2 numbers after it, so that is hundreds. So we say 600, 500, 700, 100, depending on how much money you have. Merci Agatha. Nous allons continuer. Vous avez bien compris que les centaines, c'est 100. Alors, nous allons continuer. Quand ce n'est pas 3 chiffres, mais 4 chiffres. Alors, exemple, ici, c'est 4 chiffres que nous avons ici. Il y a 1 avec suivi de 3, 0. Ces chiffres-là, ce sont des milliers. Les milliers. Alors, comment on appelle milliers en anglais? Meanwhile, I did not understand, but I had 3 zeros in front, so we are coming to thousands. As long as there are 3 figures after the first number, then we are in thousands. If it is 1, we say the number depending on the first figure. Yeah, so we say 1, we count the zeros, there are 3, so we say 1,000. 1,000. This determines whether it is 1, 2, 3,000. En français, c'est un peu différent parce qu'on ne va pas dire, vous vous rappelez, ce chiffre-là, c'est 1, mais on ne va pas dire 1000 comme en anglais on dit 1000. Non, en français, on va juste dire 1000. C'est tout, c'est facile. 1000, parce qu'il y a un 1 ici. Je vous ai bien dit que quand c'est 4 chiffres, ce sont des milliers. Alors, 1000, c'est 1 avec 3 zéros qui suivent le 1. Okay, so we tried to look at how our monies can pile up, and then we looked at what if we have 1,000 note and then a 500 note. We combine that in writing, and then we say there is 1, there is 5. This is 500, yeah? Because after the 5, there are 2 zeros. But after the 1, there are 3 figures. So that means it is in thousands. And see, 1, 2, 3. Those are 3 figures. So we say 1,500. 1,500. See? The 1 has 3 figures after it, and the 5 has 2 figures after, putting it in hundreds. So combining it together, we say 1,500 dollars, naira, shillings, francs, whatever you use in your country. On continue. Alors, ici, nous avons 1500. 1500. D'abord, c'est 4 chiffres. 4 chiffres, ça veut dire ce sont des milliers. Milliers. Alors, ici, il y a 1, c'est 1000. Et suivi de 5 avec 2 zéros. Vous vous rappelez, on avait vu en dessous qu'il y a 500. Alors, c'est 1000 avec 500, ça va être 1500. Okay, so we tried another idea. When there are zeros, you can easily figure it out. It is easier. But now we are looking at where there are all numbers throughout. We are looking at a situation when there are numbers throughout. What you have to know is look at how many figures are after the first figure. For example, here we have 3 figures, so that means it puts it in thousands. So we are looking at 1 and 5 and 5 and 5. So how do we count that in English? We say 1,000 because there are 3 zeros, there are 3 figures after the 1, so that puts it in thousands. So we say 1,000
And we put this and between 1,000 and 100, or between 100 and tens, depending on what is the last number. We say 1,555. 1,555. 1,555. J'espère que vous avez bien compris en anglais. Alors, chez nous, en français, c'est la même chose. Il y a 4 chiffres, comme je viens de vous le dire. En haut, il y a 4 chiffres. Ce sont des milliers, donc c'est 1000 parce qu'il y a 1 ici. C'est comme s'il y avait 2, ça allait être 2. Alors, nous, ici, c'est 1. Alors, c'est 1, donc c'est 1000. Il faut vous rappeler, 1000, suivi de 5, 5, 5. Alors, 5, ici, c'est 3 chiffres, c'est 500. Vous vous rappelez, 500. Alors, vous vous rappelez d'une leçon qu'on avait vue avec les dizaines, il y avait 50. Alors, ici, c'est 55. Comment est-ce qu'on va dire ce nombre-là? Ça va être 1555. 1555. Vous voyez, il y a 1555. Okay, I wanted to ask you a question. What if it is like this? Okay, what like this? How do you put it in thousand? Alors, quand c'est 2 avec 3, 0, c'est le même principe. Vous voyez que c'est 4 chiffres, donc c'est des milliers. Donc, ici, il y a 2000. Donc, ça va être 2000. C'est tout. Okay, I wanted to ask you again. I'm very, very sorry. But there, you say mil. But I remember when we were studying numbers, like one is right? So, like how we say here 1,000, we say mil? No. We just say mil to mean 1,000? We just say mil. To mean 1,000. See, I know you needed to to ask that question, so I have asked it for you. So when we go to other numbers, we mention the numbers and we express it. We say if it is like 2,000 in English, for us we say we just this word remains the same, but we change it depending on what is here. Right. So that is also what happens in French. Okay, we brought you the biggest amounts that we could think of. Maybe when it comes to thousands, we don't know how much you have, but we are looking at when there is a 5 and then there are 3 zeros. There's a 5, there are 3 zeros. So we say 5,000. 5, because it's 5, the first number. Then there are 3 zeros, which makes it in thousand. We say 5,000. Ok. En français, alors, ça va être 5,000. 5,000, c'est tout. Facile comme ça. 5, le chiffre 5, 1000. 5,000. Okay. 5,000. Okay. 5,000 is 5,000. 2,000 is 2,000. Alors, Agatha, Yeah. j'ai une question. Quand c'est comme ça? Okay. This number, the one that Divine wrote, that, see, there are 4 zeros after. There are 4 zeros. So, begin counting from here. Then we say 10,000. Because after the 10, there are 3 zeros. The first numbers are 2. Then after the 10, there are 3 zeros. So we say 10,000. Ok. And then you can also say 15,000. Yes. Oh, ok. En français, c'est la même chose. Ici, vous avez le chiffre, le nombre 10. Donc, ça va être 10 000. Si ça change ici et que c'est, par exemple, 15 comme ça, suivi de 3 zéros, ça va être 15 000. 15 000. 15 000. Okay. 15 000 dollars. 15 000 francs CFA. 15 000 euros. Ça dépend de là où vous êtes et de la monnaie que vous utilisez. We're going to do a recap for you.
For example, this number is written. Look at it, how it is written. We will say 101. 101. 101 en français, c'est 101. Okay, 110. 110. 125. 125. Okay, 500. 500. And then we added a little something spicy. 600 600. plus 7 plus 8, 9. You can. 700, 800, comme ça, 900, ainsi. And then we went to thousands, where we say 1,000. 1000 en français, c'est 1000. Vous vous rappelez, on ne met pas le 1, on ne va pas le prononcer. On va juste dire 1000. And then we say 1,500. 1500. Okay, 1,555. 1,555. 1555. Okay, and then we had the biggest, which was in thousands, 5,000. Alors, ici, c'est 5000. And then we had a little bonus of 10,000. Ici, on avait dit que c'était 10 000. And then we had 15,000. Oh, Voilà. what is 15,000 in English? 15,000. Okay, thank you everybody for being with us. We are bringing you these and more. Please join us every time. Subscribe, tell your neighbor to tell his neighbor to tell their neighbor. Thank you very much. Bye. Bye bye.